Mes très chers. Les Ngazidjanois et les Ngazidjanoises. Harimwa wandru pvekaya una kimu yeka ndzabwe matso yahahe yawashuhudiye, ndo wanaume kao. Sha ngodjo djo helewo, ude mwanamshe woyi umdénigre, shinu tsi hindru, shinu ilaso, woyi mshafu, woyi yakadja, woyi yakadja, woyi haparo ntrompe ne mwana mahaye, woyi haparo nrenge ya mndru fulani, woyi haparo sa Komori, haila ngala hawara, ngala, ndrongo za uka kudja zambe sa waka pvo mndru ahutongo homuri. Henye, henye. Sha hayini wakati ikao. Sha uhimi hata msamlawana, ndo udjo kentsi apvasa inu, umrengo mwambule upvontse mwana wangu, ike pvala ngummenyeo kariye. Mtrumwa mngwe. Abwana kimwa mndru hama nda wala, wowo wana ndru hindrini swafi alhakika Mwenyezi Mungu. Na mlishe zitwabiya zibaba na mitso monani masaramba viya shunga. Ndo wandru ngwambo kutsina akili wenda ba utsamba zembale. Nganitseho hata. Ayi mana utso wapara mwenda marenga le bubu mavaya hindri. Pvala mi ubakisha na mwensenki, omwambiyani ntso urenge robu tsa inu uvaye, ukaze perruque rendza atru mi nawe, nafanya TikTok zangu mi nawe. Ba ntsuone mithali. Apvanu wewe bwana Kimu, hudjo subuti ufanye ze ndrongo izo? No hata mimi na bwaka mi genda djushinda nitsokenzi ntsoda mndru, comme ça, comme ça, comme ça, nishida mi na mndru. Moi, j'arrive pas à vivre avec une personne, le dénigrer de retour. Ah, d'accord, c'est intéressant même. Ça veut dire, tu peux pas le faire, non? Je peux pas. On a vécu des bonnes choses, on a vécu des bonnes choses. Le pire est venu, on n'est plus ensemble, bande para. Mais venir te dénigrer, moi, je pourrais jamais, je pourrais jamais. Sabwelera na kumamanga ni mwandzo. Pvanu kweli nyika mono haya. Sabwelera nkudamba vas-y chérie. Mutse. Leo dje, le ndjo dje nikentsi leo nimremo pvontsi. Aharima ujimlifu wahe masiwa yahatru, wandru hindrini, walo na ze ndrongo izo. Munelewa, ba inyi wana wa Ngazidja, nyinyi na twabiya iyo, nyinyi na twabiya iyo. Nyinyi safi, mtsina zo hamba tsena ya. Nyinyi na twabiya ya udénigrer wanawashe na umenya wanawashe. Samba roko za mafitsi. Yewa ngwambo karina urenga balle perdue heze ndrongo izo hau. Nyinyi twabiya iyo mashallah kuna bil falaki nyinyi nga nyinyi yo. Hey! Kamna utsindzwa roho hiyo, hauka ngamdjo shuriha nao. Ye bilan yahanyu ngiyo négatif. Kanyi ma professionnel, hama umenya wanawashe. Unyuhuli. Eza hinga mina kinukanga pvo ndrongo wadi wazi watsu hamba la mhuambe pia leo. Ba yintso djo atamka na inya mwanamshe, mumdira ga haraya mwene mummenye. Tout ça, c'est pas bon. Faut pas envier. Ntsu hamba uwo walala we naye. Shakashende. Ah, imba pviyo alhamdulillah izo kweli. Ize ndjema izo, rihani izo. Mutse. Etwabiya tsena yo ihiya. Aya pvangwa na message muhimu wandzo urambiye, hau juste utsuko djo rimenase ba. Mrenge wanashe hanyu, mrenge wadzadze hanyu, mrenge wanashe wanyu, mlala nyi nao. Wallahi, ça me fait, mais c'est dégueulasse. C'est dégueulasse. Dégueulasse plus que la glace. Mrudi mkentsi, mwatsuwe zingoma mupvondze. Aibu. Ah, marahaba mendji, tindi litsola mndru lozala mndru ndrovi. Ah. Namdo sana mweka na sitara za muoni. Izo tsudjwandza mwanamshe waho yarendwa zo. Izo tsudjwandza mdzadze waho yarendwa zo, mndru kazirende mwana wandru. Leo hutsamba ze mbale, hutsamba ze mbale. Mais attends, babe seba nga nyina roho mbi. Yapvo nyinyi kamtsutsaha mdjuwe izo raenshi. Izo mkauzi enshi sirini, karitsi muhimu rizidjuwe. Hindri, kwanyi tsuhenda mkantsi mdori kaliye mdamba, ola rantsi ola, ola rantsi ola. Si, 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 oritsodjuwa tano ngozanyo, oritsa baya izo ndrabo, ngodjo ridjilana. Djodjeli ya kubdirambi. Apvanu kweli bwana Kimu la ka Mnyezi Mungu, leo pvo parisa ile zandru, epvanu si ndo amba dje swafi. E mwanamme wake ntsa mdi hata, haripvale mwanamshe ola paro pwa mda mbili, haripvale mwanamshe ola paro mira, haripvale mia mili hadja, ile wa Komori. Ngono, ile mwanamme, mwanamme ndo ndo ya zamba. Leo sho, zambe. Wa izo kweli c'est mauvais. C'est mauvais, moi c'est mauvais, sincèrement c'est mauvais. Sincèrement, ouais, c'est mauvais, ouais. Mutse. Ngapvo zinu ngozi nuri hani zema bangweni hau YouTube hau Facebook. Et des fois, ces trucs-là, en ce moment, c'est ça qui se passe sur les réseaux sociaux, surtout sur TikTok, hein. Aibu. Ah, bwana Kimu, ba mese ba ngona expérience. Apvanu mdrumshe wa imdru hindri, releze shele, si wandru ikawe kartu dja mdrumshe shinu hindrini. Mdrumshe, ula sawa sawa ne mwanamshe wahaho. Ha? Hayi. Wenda humketsi mrongoa naye, ngazidjo ulipvwa, no zo ulipvwa, zeka zilipvwa uhaho, zo ulipvwa mwanamshe waho zo kandziro. Leo ngaridjo hutria shingereza, you very strong. Zo hunde mwanamshe waho no zo kandziro. Apvo wo mswiba. Wa izo kweli zo amba, izo kweli. Yapvo nge bidi rifanye gaffe. Bah, il faut faire gaffe, faut faire gaffe. Vous sortez dans une relation, gardez votre distance, chacun pour soi, Dieu pour nous tous. Ouais, ouais, c'est vrai, Dieu pour nous tous, ouais. Voilà. Pvala ngwambo ila tsi ngoma bwana Kimu, ila tsi ngoma heli wonao. Leo pvo tswandza hunde mndru ya mtebile pvo ndo na ngoma, udo aketsu ambe harombwa, harombwa, hahelwa, hahelwa. Eka kutswandze mwana wandru wamba kwa utso mwandza, tsola mhoma mbi, ukantsu handza, ba ngudjo ndra mndru adjine suku yo, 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 yo. Hakasi Komori hau trompe. Ende hamitswa bala mba ntsuba. Hadja ipvwa hunu. Pvala hadola la na mdjomba hahe. Pvala hadose. Ngono ndrongo zindji kwa kaza paro zidjuwa. Wodo djodjo rambezo. Eze barua tsuza besa waziyeshi. She tabu ilo pvanu, bwana. Deo tsokaya, le matin katsuledjeza, no katsuroha. Ah. Natawe ba kweli. Eza baresa wa Cameroun na si watsuzamba. Wa, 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 izo kweli. Eza bari hindri ni yatsuzamba hale, izo kweli, wa. Udja djana, tsika umwandzo ni mwana tsika uhamba, sha nonga basi, apvo tso ufanizo. Wa, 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 fanizo, wa, fanizo, tso fanizo, wa. Fanizo. Kudja zamba utsizabe kartsi muhimu rizidju. Apvanu bwana kimdru wanaume basi haudru wandru pia. Bwana washo wa uwa haya apvo. Ewa. Wanaume wa uwa heya. Yapvo nyi waili nyi makalibosh. Nyinyi makalibosh. Nyi si wanaume pvanu si karila olila. Karisa rundruka, ye mo di changer. Ye ke mot de passe changer wa. Si tso kumasulila. Yo kaya. Oh, c'est pas possible. Ah non. C'est pas possible. Ah non. Ah non. Kamtasi, ba kamnitabishao. Ngamnitabishao, kwezi, ngamnitabishao, tsinu. Ala kulli hali. Ah non, ah non, ah non. C'est pas vrai, ça. Ce que vous faites là, à nos peuples. Ce que vous faites là, à nos peuples là. C'est pas vrai, ça, non. Ko mwendza nyungu yandza finiho, zo yandza ya sirizi banda yao. Watso ulona wahahe utulisi wankahe ne mwandzani yamba wa roho naye. Kweli mngazidja pvantara undja zatsu mpase shahe fitina ya rwe atangaze. Zedja heri na mwisongo amba ntsozi shiya pvo kamaze. Zedja heri na mwisongo amba ntsozi shiya pvo kamaze. Pvo kamaze.